Pini birta kipi atum aphan neli chorolo nanglitum dak kevang apot. Pini ningduk pen kaningje kangtung, kaningje nangji alam kaningje nangkok ke lasonlo. Itum social media along anta klangdetlo. Komatne a-Karbipi lapen komatne akeche Rudraksh pu abostu ane alek chethon lingsi, ilingsi kaheno akam keklem. Lata a-Karbipi ta lata apenan kedo asomar chanjai abang. Plang ta plangchen, lata keplangple ta kali. Apenan abang ta arleng kethe. Karbi atum a-leader. Karbi atum a-leader apiso aphansi son keklem pu abang ke lake alangliphan le anong kapijuno kaperem chot kalilo lake. Lake Karbi akhei aphansi kaperemlo lake. Karbi akhei aphansi. Athema lason kachepeklang ang pen keklem, chepatujoi pen keklem pu asonte lale sonlo. Non ke chepeklang ang pensi keklemthu pu alam netum chinilo. Lapusi labangso akaheno apot ke netum condemn lo. Karbi arat pen ke, lapen inglong arat, lapen Khilonjia Ohomia atum, lapen Adivasi atum anatthu pen ke nelitum condemn lo. Off that. Nelitum condemn lo la. Athema therak meme, ingring meme alam. Lapuson Karbi Anglong non ahut kam ong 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 lo. Lasi nelitum demonstration ta arnisi het ta kedo-ilo dak Diphu. Lapen laheihui pen ajok hamphang angbong, tribe community atum angbong riot kapedoji aphansi komatne atum klembom. Nelitum jongdak ingtung. Athema RSS atum a-instruction along, number 8 along, number nerkep along hadak ketok do. Scheduled tribe atum, scheduled caste atum, lapen OBC arloso atum aphan prostitute papeklem varet nangji, prostitution papeklem varet nangji, a-ok pachejor varet nangji pu hadak ketok do. Lasi labangso RSS Bongo Sena atum klembom. Rudraksh ajethok long ilingsi keklem. Lake itum matha meme alam. Chini nangji kopisi lason kevi ma. Lasi netum APHLC pen puchot kalilo. Karbi arat angbong penta, lapen inglong arat kedo-an atum angbong penta, lapen ke Khilonjia Ohomia lapen Adivasi atum angbong penta netum labangso a-incident, labangso akaheno keklem ke netum condemn lo. Son pacheplang long nangne, ako karjuthu long henopik. Police atum ta FIR pi nangne pusi kepu pu. Police atum si FIR pipe pin ta action ke-en nangji atum abang lo. FIR aphan chonghong akam avelo police atum lake. Non ke FIR ta pi nangne, doklip nangji pusi kepu pu. Lapen ajahak atum ta pudunthu pu, doklip anak pusi kepu, pusi pu. Doklip lote lake ilitum abirudhe keklem amonit atum ke lake klemjoi, klemjoi, klembom pu lake. Itum doklip ke kosi ke-unthu ra, ke-unthu ma. Monit kapithi ke heno tema. Seta bang ningkan kethom phli aphrang Naga atum ke Dimasa amat pithilot khangjang, Dimapur amatsi pithilot khangjang bodi. Mesen pule itum kipudam kalilo he. Hala. Seta bang lasonsi klemdetlo. Itum abangke doklip nangji pusi keputhu. La abangke therak meme alam. Lake itum kilu pusi lasi Mikir Okora pu abang ipu-i longloklo. Anke laso akam keklem ke non FIR pivek nangji jok seta. Kipi nangji atum aggrieved party atum pivek nangji. Karbi atum anke aggrieved party lo lake. Society lo. Inglong arat atum anke aggrieved party lo. Khilonjia Okhomia, Karbi, lapen Adivasi atum anke lake aggrieved party lo. Adivasi atum ta tribe lo ke di. Halatum anta aggrieved party lo. Ilitum anta lake FIR pi tame lo. Ako FIR aphan police atum chonghong nangnelo lake. DC ta chonghong nangnelo lake. Neli ta DC keklem ahut ta netum chonghonghe abang FIR pevangsi nangpo abangke. Lasi non netum condemn lo pen lason pen ke lake doklip nangne. Chipithi chipijang nangpo aphan le netum pudam kali. Seta labangson akaheno ke Karbi Anglong lapen Karbi, dak tribe atum angbong Khilonjia Okhomia Adivasi atum angbong son pape dolong nangne. Karbi Anglong, West Karbi Anglong pen Dima Hasao ta, lapen North East ninghok seta lason abangke pape dolong nangne pusi nelitum APHLC pen ke kaningje la. Lapen ning oi alam, lason ghotona nangkebat varet ke non BJP atum kedo ahut. BJP atum papherepo, therpo, anke akaheno akam ta papeklem varet. Ajah atum aphan rubber bagan arlo guest house along ponsi ketheng kechok. Ahem hang pondetpo ketheng kechok ketur kedong lapuson ta vithu. Government a quarter along. Amethang ahem ta kali lata. Government a quarter alongsi ketheng kechok akam ta klem pu netum arjulonglo. Arleng kethe kachekrong atum. Lake ako la bill kipipe, dormoha kipipe, lapen job card apoisa, ration card anta, ration anta kipipe, cherso pichot titi anke lake kapiduk ra. Arloso atum kapachejor varetji aphansi lake keklem, lake BJP atumsi keklemlo. Lapen laso kecheng ke itum BJP pule Congress ute ta chengbomlo laso akam. Aphrang ahut ta son cheplang. Forest arlo, reserve forest arlo, guest house kimpo, hadaksi akaheno akam keklempo alam ta arjulong itum. Lason henopiklo, non pen kalilo, la kecheng, lapen non abangke aboi dothu muchotlo. Therak meme muchotlo. Nanglitum kadokave ta la arjulonglo, arjulong lapen theklonglo te lake therak meme khangjang emahang pirthe angbong, emahang chiklang haihe. Son ke. Ingphun kengset pen cheklangdun haihedetji, son jongsi dokliplo pulang.